Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын! Гуауэ гъэву, гуфӏэгъуэ ӏэту, дгъэлъапӏэрэ дигъэлъэпӏэжу, адыгэлӏ зекӏуэ щежьэкӏэ фампӏэм иригъэлъадэрэ къыздищту, хьэщӏэщ и блын фӏэлърэ хьэщӏэ къыхуеблэгъамэ, хьэщӏэр иригъэлъапӏэу, иригъэгушхуэу, ирытригъэууэ, Адыгэм сыт щыгъуи къыддекӏуэкӏащ шыкӏэпшынэр. Атӏэ апхуэдизу дилъ зыхэткӏуа шыкӏэпшынэм сыт хуэдлэжьми, сыт хуэтщӏэми, сыту дгъэлъапӏэми игъуэщ, фӏыщ. Нобэр къыздэс адыгэм шыкӏэпшынэм теухуауэ длэжьар, тщӏар къэппщытэжмэ, нэхъ гу зылъытапхъэхэм ящыщщ Гъукӏэ Замудин къыдигъэкӏауэ щыта Адыгэ шыкӏэпшынэм и атлас жыхуиӏэ тхылъыр. Адыгэ шыкӏэпшынэм и атлас тхылъыр минитӏрэ пщыкӏух гъэм Мейкъуапэ къыщыдэкӏащ. Ар зи ӏэдакъэ къыщӏэкӏар илъэс куэд щӏауэ адыгэм и щӏэиным, и культурэм теубгъуауэ, псэемыблэжу лажьэ Гъукӏэ Замудинщ. Тхылъым Замудин и щӏалэгъуэ лъандэрэ шыкӏэпшынэм теухуауэ къихута, къигъуэта, къигъэщӏэрэщӏэжа, къигъэпсэуэлъэжа, къыщӏигъэщыжа псор щызэхуихьэсыжащ. Си нэгу щӏэкӏами а лэжьыгъэ слъэгъуахэр, музейм щӏэлъа ӏэмэпсымэ слъэгъуахэр, сымылъэгъуа ӏэджи щэ. Зоуэ зы тхылъым иту зыхуэхьэсауэ уиӏэныр махуэ къэс тхылъу щэ ӏэнэм телъу ар куэд и уасэщ. Зэ зыгуэр уигу къокӏыж, зэ зыгуэр сеплъыжарэт жыпӏэу щэ. Нобэ компьютер щыӏэми, ӏэджи щыӏэми, абы уихьу, модкӏэ пхьар, мыдкӏэ къэпхьыжар, а къомым умылъыхъуу занщӏэу уӏэбэрэ тхылъым наӏуэу, дахэу къекӏуу итщи, занщӏэу болъагъу къэплъагъуну узыхуейр. Ара сэ си щхьэ и лъэныкъуэкӏэ абы хэслъагъуэр. Мыдкӏэ бзэмыӏум къищтэми, хамэм къищтэми, еплъми, а европей иджысту щыӏэ тхылъхэр зэрыгъэпсам хуэдэу щэ, Сурэтыр дахэ дыдэу иригъэзэгъащи, урикӏуэрэ уриплъэмэ, болъагъу шыкӏэпшынэм зэрызихъуэжар, зэрыщытар, кӏуэ и къэкӏуэнри хэплъэгъуэнкӏэ хъуну, мис а сурэтхэмкӏэ уриплъурэ. Тхылъым сурэт куэд итщ. Гъукӏэ Замудин и щӏалэгъуэм щыгъуэ адыгэ къуажэхэр къызэхикӏухьауэ щытащ псэууэ къэнэжа шыкӏэпшынауэхэмрэ ахэм я шыкӏэпшынэхэмрэ сурэт трихыу. Мы тхылъым а сурэтхэри, унагъуэ-унагъуэкӏэрэ зэхуихьэсыжа сурэтхэри, архивым къыхихыжахэри, тхылъхэм къарихыжахэри псори зэхуэхьэсауэ итщ. Псалъэм папщӏэ, Адыгэ шыкӏэпшынэм и атлас жыхуиӏэ тхылъым ибгъуэтэнущ пасэрей шыкӏэпшынэхэми, нобэрей шыкӏэпшынэхэми я сурэтхэри, къыщынэмыщӏауэ, ахэр зыгъэбзэрабзэу щыта шыкӏэпшынауэхэр, нобэрей шыкӏэпшынауэхэр. Я хотел поздравить вообще общественность Адыгеи с изданием такого замечательного труда Замудина Гучева. Жылэм, Адыгей Республикэм сехъуэхъуну сыхуейт мыпхуэдэ лэжьыгъэ лъэщ зэгъэпэща зэрыхъуамкӏэ. Гъукӏэхэ Замудин куэд щӏауэ музыканту, къэхутакӏуэу, егъэджакӏуэу доцӏыху, ауэ мы тхылъым и закъуэ деджэ, деплъ иужь, Замудин зэщӏэжьыуэу икӏи егъэджакӏуэщ, икӏи щӏэныгъэлӏщ, икӏи музыкантщ, икӏи сурэтыщӏщ. Ар нобэрей культурэмкӏэ куэду лъапӏэу зыгуэрщ. Мы тхылъым ипкъ иткӏэ пшынэхэр я теплъэкӏэ, яхузэфӏэкӏкӏэ, къызыхэщӏыкӏакӏэ лъэщу гуэшауэ щытщ. Сытыр сытым деж къыщежьэми, пыщӏами, къыхэкӏми, хыхьэжми наӏуэщ. Мыдрейуэ шыкӏэпшынауэхэм я сурэтхэм псэ яхэт хуэдэщ, къопсалъэ. Тхылъым хабзэкӏэ апхуэдэ зыгуэр зэритын хуейм щхьэкӏэ сурэту къыӏэрыхьэр ираупцӏауэ аракъым, атӏэ зэкӏэлъыкӏуэу, уагъэгушхуэу, пкъы ящӏэту ирагъэуващ. Абыи лъэщу мыхьэнэ иӏэщ. Адыгэ шыкӏэпшынэм и атлас жыхуиӏэм лъэпкъым и зэхэщӏыкӏыр, и хабзэр къуегъэщӏэж, гъуэгу уегъэлъагъу, лъэхъэнэ жыжьэ дыдэм къыщежьа культурэжьым зызэриужьа щӏыкӏэр нэӏурыт пщещӏ, лъэпкъым и куцӏыр къызэкӏуэцӏех. Абы и фӏыгъэкӏэщ лъэпкъыр, щэнхабзэр хъума зэрыхъунур. Щэнхабзэр кӏуэщӏмэ, лъэпкъыр, абы и пшынэ лӏэужьыгъуэхэр, ар зэрыпсалъэ бзэм и диалектхэр зэрызэщхьэщыкӏри мэкӏуэщӏ. Лъэпкъ зэщхьэщыкӏ щымыӏэжмэ, псори зэщхь дыхъумэ, цӏыхур щымыӏэжу аращ. Си псалъэм и кӏэращи, мы тхылъыр адыгэм и щӏэныгъэм, тхыдэм теухуауэ хэлъхьэныгъэшхуэщ, адыгэм и мызакъуэу дуней псомкӏи аращ. Исчезнет и разнообразие инструментов, разнообразие диалекта, разнообразие культур, то исчезнет народ. А исчезнет народ, исчезнут человечество. И человечество это народы. Поэтому это очень большой вклад и в науку, и в историю Адыгеи, и в, в мировую культуру, и в вклад в развитие вдохновения для будущих поколений людей. Вот так. Мациевский Игорь зэрыжиӏащи, тхылъым ит сурэту хъуар. къазэрыӏэрыхьэм хуэдэу ирагъэувауэ аракъым, атӏэ зы хабзэ гуэрым тету, зы жыпхъэ гуэрым иту ирагъэпсыхьащ. Псалъэм папщӏэ, Замудин ищӏахэм ящыщщ шыкӏэпшынэу хъуар гуп зыбжанэ зэрырищӏыкӏар. Япэрей гупым Замудин хигъэхьащ пасэрей хабзэм тету ягъэпса шыкӏэпшынэхэр. Етӏуанэрей гупым хэхуащ пасэрей хабзэм тету, ауэ тӏэкӏу мащӏэу зэхъуэкӏыныгъэ зыхэлъ шыкӏэпшынэхэр. Ещанэрей гупым хэхуащ европей скрипкэм нэхъ пэгъунэгъуу ягъэпса шыкӏэпшынэхэр. Абы къыщынэмыщӏауэ, шыкӏэпшынэу хъуар щащӏакӏэ зэхэгъэщхьэхукӏащ. Псалъэм папщӏэ, шыкӏэпшынэр здащӏар Къэбэрдейра, Кӏахэра, хьэмэрэ ӏэщӏыбыра жиӏэу. Абы къыщынэмыщӏауэ, мыри къыхэгъэщын хуейщ. Тхылъым ихуа шыкӏэпшынэу хъуам я хъыбарыр къэхьауэ щытщ. Ахэр зыщӏауэ щытар хэт, зыщӏар ящӏэжу щытмэ? Зезыхьэр хэт, здахъумэр дэнэ, бзэпс дапщэ дэлъ, ахэр псори зэхэхауэ итщ. Абы къыщынэмыщӏауэ, мы тхылъым итхэм ящыщщ шыкӏэпшынэм и схемэ жыхуаӏэр. Мы сурэтым деж щыболъагъур шыкӏэпшынэр зэрызэпкърылъ пкъыгъуэу хъуар. А пкъыгъуэу хъуам я цӏэр адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи къэхьауэ щытщ. Итӏанэ сэ сигу ирихьар нобэ зэрыпсэур, нобэ иджыри иджыриӏым, дяпэкӏи зэрыщыӏэнур къегъэлъагъуэ а тхылъым. Щӏали итщ, шыкӏэпшынэ зыщӏ, лӏыжьи итщ, еуи зыщӏи итщ, аращи, урогушхуэ ауэдами а тхылъыр абыхэм ящыщ зыщ. Итӏанэ а тхылъым сэ хэслъэгъуар Япэу а Мейкъуапэ фестиваль гуэр екӏуэкӏыу дригъэблэгъауэ щытат Замудини. Жаӏамэ си фӏэщ хъунтэкъым. Цӏыкӏу, цӏыкӏухэм деж щыщӏэдзауэ лӏыжь дыдэхэм деж щыбухыжу мис ауэдэу утыкум куэду шыкӏэпшынауэ иса, шыкӏэпшына яӏыгъахэри ахэри тхылъым итщ. Тхылъым ит псори адыгэбзэкӏэ, инджылыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ зэдзэкӏащ. Абы и фӏыгъэкӏэ адыгэ шыкӏэпшынэм и атласым адыгэм щынэмыщӏауэ сыт хуэдэ лъэпкъи еджэфынущ. Апхуэдиз тхыгъэр бзищкӏэ зэбгъэпэщыныр мыбдеж щылъкъым, абыи цӏыху куэд елэжьащ. Псалъэм папщӏэ, тхылъыр инджылыбзэм изыгъэзэгъар Пащты Данэщ. Япэрауэ, уи щхьэкӏэ, уигукӏэ уӏэбэрэ зыкъигъэщӏэжыну, уигъэгушхуэжыну. Мыткӏэ хьэщӏэ уиӏэмэ, къыщӏыхьэм къиблагъэм ӏэнэм телъу илъагъуу щытмэ, мыр сыт жиӏэнщи, езыри ехъуэпсэн, уэри уигъэхъуэпсэжын. Мис апхуэдэ лъэныкъуэкӏэ щӏэныгъэ ӏуэху хэмыту, щӏэныгъэ ӏуэху хэмыту, кӏуэ иджыпсту унагъуэхэм журнали сыти ӏэджи щӏэлъ, гъэщӏэрэщӏауэ, дахэу, цӏууэ. Нтӏэ пшынэри ауэдэу щӏэщытын хуейми сыт, ауэдэу, нэгъуэщӏу цӏыхур ехъуэпсэну. Авторым ипэу хузэфӏэкӏащ пасэрей щӏыкӏэм текӏыу технологием модерн гуэр хэзылъхьа шыкӏэпшынащӏэу адыгэм яӏам теухуауэ хъыбархэр зэхуихьэсыжу утыку кърилъхьэну. Кӏахэ адыгэри, щхьагъэ, къэбэрдей адыгэри къызэдригъэубыдащ Замудин. Тхылъым и фӏагъыр къыпхуэмылъытэн хуэдизу хегъахъуэ, шыкӏэпшынэу адэ-мыдэкӏэ щахъумэу игъуэту хъуам сурэт ятрихыу тхылъым зэрыригъэхьар. Урысейм щыӏэ музейхэр къызогъанэри, дуней псом дэнэ сыт щыӏэми къиугъуеижащ Замудин. Мыдрейуэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ, Гъукӏэм фоноархивым къыхихыурэ тхылъым щӏыгъу дискым шыкӏэпшынэкӏэ ягъэзащӏэ пшыналъэ куэд зэрытригъэтхар. Булатовэ Динарэ, искусствоведениемкӏэ кандидат, Урысейм гъуазджэ тхыдэм и институтым и лэжьакӏуэ. Тхылъым щӏыгъу дискым уэрэдыжьрэ пшыналъэу шыкӏэпшынэкӏэ ягъэзэщӏауэ щытауэ щэрэ щэщӏрэ ирэ тетщ. Трек къэсыху и цӏэри, зыгъэзащӏэри, къызыхахыжауэ щыта архиври псори зэхэхауэ пытхэжауэ щытщ. Тхылъым ипкъ иткӏэ Замудин адыгэ шыкӏэпшынэ лъэпкъыу щыӏэу хъуар къигъэлъэгъуамэ, мы дискым ипкъ иткӏи Замудин адыгэ шыкӏэпшынэ лӏэужьыгъуэу хъуам кърагъэкӏауэ е уэрэдыжь, е пшыналъэ трыригъэтхащ. Адыгэ шыкӏэпшынэхэм къарыкӏ макъхэр, я къэӏукӏэр зэзыгъэщӏэну хуеймкӏэ ар куэду щхьэпэщ. Уей, сэ си щхьэкӏэ, мес, дыздэлэжьахэми зыгуэрхэр зэхэтха, зыгуэрхэр тлъэгъуа щхьэ, зыкъом зэхэзмыхауэ итщ а тхылъми, а дискми. Аращи, а дискыр машинэм ислъхьауэ илъщ, седаӏуэу, къэзжыхьурэ, мыстым хуэдэу сэ псори нэтыным хуэдэу щэ. ӏэджи гъэщӏэгъуэну итщ, жэщи махуи уедэӏуэфыну ара. Нэгъэсауэ ищӏа, екӏуу ищӏащ. Асмир, большое спасибо, что вы сегодня позвали меня поговорить со мной, поскольку это возможность еще раз прилюдно сказать большое спасибо Замудину Гучеву за такой вклад. Тхьэразэ къыфхухъу нобэрей нэтыным сыхэтыну сызэревгъэблэгъамкӏэ. Ари зы ӏэмалщ Гъукӏэ Замудин жылэм ялъагъуу, зэхахыу тхьэуегъэпсэу жесӏэну, адыгэм и культурэм зэрытелажьэм теухуауэ. Замудин ӏуэху дэпщӏэныр куэду псэгъэтыншт. Замудин перфекционистщ, ищӏэр фӏы дыдэу зэрищӏэным и ужь итщ. Тхылъыр къызэрыдэкӏар цӏыхум и пэ иту ӏэ традзэурэщ. Уасэу хуагъэувари и лъэщагъым, къызыхэщӏыкӏам теухуауэ къапщтэмэ, мащӏэ дыдэщ, сом минрэ щиблрэ. Ар полиграфием и закъуэщ зи уасэр. Нэхъ мыхъуу ягъэлъэпӏакъым. Тхылъым и теплъэр гурыхьщ, и напэкӏуэцӏхэр мелованнэ тхылъымпӏэ жыхуаӏэм къыхэщӏыкӏащ, фолиант иным хуэдэщ. Шэкъэуэ къагъэщхьэпар плъыфэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэщ, щхъуэкӏэплъыкӏэщ. Мыдрейуэ, апхуэдэ тхылъ къызэрыдэкӏам мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Си ӏэщӏагъэм и ӏэфӏыпӏэр, и мыхьэнэр апхуэдэ тхылъ тедзэным си къару зэрыхэслъхьэрщ. Замудин зэрыперфекционистым къыщынэмыщӏауэ, илъэс куэд щӏауэ пщӏэшхуэ иӏэ пэтми, абы щхьэ къимыгъанэу цӏыхум жаӏэм йодаӏуэ, зэхех, зэхещӏыкӏ. Тхылъыр хъуауэ къызолъытэ. Я думаю, что получилась достаточно хорошая книга. Гъукӏэ Замудин тепсэлъыхьу щӏэбдзэмэ, нэтын псо хэхауэ и къекӏуэкӏар абы зыхуихьэсыжа ахэр къыпхуебжэкӏынкъым. Ари махуэ псо ихьынущ абы. Ауэ кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, псалъэм папщӏэ, мис шыкӏэпшынэм дезыгъэхъуэпсэжар, Деуарэт жоуэ гукъыдэж къыдэзытар Замудин и лэжьыгъэра, и ӏэдакъэщӏэкӏра. Аращи, мис сыт а тхылъым дынэмысу а тхылъыр итхын хуей щӏэхъуар жыпӏэу щытмэ, абы и нэгу щӏэкӏа, абы илъэгъуар-щэ. Мы Къэбэрдейм щымыӏэж шыкӏэпшынэр къаӏэтыжауэ, зыгуэрым илъагъужауэ, кӏапэлъапэу а къекӏуэкӏар езым и нэкӏэ Кӏахэм щилъагъужа. А хьэщӏэщри илъэгъуащ, езым сэ зэхэсха жиӏэжу. Зэрыщытын хуейм хуэдэу, хабзэ къызэрекӏуэкӏын хуейм хуэдэу хьэщӏэщыр лӏыжьхэр щӏэсу, кӏуэ жиӏа шыкӏэпшынэ еуэжын лӏыжь Хэт сымаджэ хуа, хэт лӏамэ, унафэ къащтэри хабзэ ящӏыжауэ ягъэ кӏынкъым хъыджэбз цӏыкӏу еуэф щыӏэми, хъыджэбз цӏыкӏу щӏэсми, лӏыжьхэм бгъэдэсми зыри емыкӏу хэлъкъым, зэманыр ауэдэ хъуащ жэуэ, мис ауэдэ гуэрхэр, унафэ гуэрхэр къекӏуэкӏыу, хабзэ гуэрхэр къекӏуэкӏыу, ахэри езым жиӏэжу зэхэтхыжа. Гъукӏэ Замудин тхылъ къыдигъэкӏащ, е Гъукӏэ Замудин арджэн ищӏащ, е Гъукӏэ Замудин бжьамий епща, е Гъукӏэ Замудин шыкӏэпшынэ еуащ, жиӏэурэ Ауэдэу зы ӏуэхугъуэ гуэр е сурэт трихыурэ зэхуихьэсар, сэ сщӏэрэ, сыт и лъэныкъуэкӏи ауэдэ ӏуэхугъуэкӏэ зыгуэр къыхэпчу утепсэлъыхьыну сэркӏэ Замудин дей къезэгъым, Замудин езыр зэрысцӏыху лъандэрэрэ, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тху гъэ лъандэрэ соцӏыху Замудин. Зэгъусэу БАМ дыкӏуэу гъуэгум дызэрыцӏыхуауэ щытауэ аращи, абы лъандэрэ И гъащӏэри, и дунейри, псори зыхуэгъэпсар адыгэ дуней жыхуаӏэм хуэдэ, ауэдэ зыгуэр. Сэ си щхьэкӏэ а шыкӏэпшынэм сыщыдихьэхам музейм, лъэпкъ музейм иджыри сыщылажьэу, мыр къэсхута, мыр къэзгъуэта, сӏу згъэщӏагъуэу зыгуэрхэр къэсӏэтым, Замудин дей дыпсалъэм, Мыстым пасэрейм зэрыжиӏэм, уэ ущыкӏуэм щыгъуэ сэ абы сыкъикӏыжт жыхуиӏэм хуэдэу щэ уи фӏэщ хъун зы ӏуэхугъуэ къысхуэгъуэтакъым абы ар езым щӏимыгъэкӏауэ, и щӏэныгъэм щӏимыгъэкӏауэ. Аращи, нобэрей ӏуэхукӏэ ара зэрыщытыр, пщэдей ӏуэхукӏэ Тхьэм куэдрэ тхуигъэузыншэ, Тхьэм куэдрэ тщхьэщигъэт Замудин нэхъыжьым, тхьэмадэм ара и къалэныр, щӏалэгъуалэр игъэгушхуэн хуейщи, Ар ара дигъэгушхуэурэ, адэкӏэ къыткӏэлъыкӏуэну щӏалэгъуалэхэри абы еплъу, ыхьы, дэ ди закъуэкъым. Иджы. Замудин илъэгъужа лӏыжьхэми зыпыпщӏэжыну хуейуэ щытмэ, Замудин уепсалъэмэ, Замудин уэршэрылӏэмэ е ущӏэупщӏэмэ, а лӏыжьхэр къопсалъэм хуэдэу хъуну ара? Зыкъом щӏауэ мыбдежым псалъэмакъ гуэр зэ къежьэжьэми, мы мастерскойм де щыужьыхыжауэ щытар адыгэ ӏуэху, адыгэ ӏуэху, адыгэ ӏуэху псалъэр щыӏэн хуей, щыӏэ, щымыӏэ. Пасэм щыгъуэ щыӏакъым. Пасэм щыгъуэ лъэпкъыр лъэпкъым щыгъуэ сыт ящӏэми, ӏуэхурат е ӏуэхутэм, е ӏуэху мыфэмыцт, е ӏуэхуфӏт. Сэ сщӏэрэ, ауэдэ зыгуэрурат иджы лъэпкъыу щымытым де лъэпкъ ӏуэху щхьэхуэу зехуэн хуей щыхъум де профессионал ӏуэхугъуэ къыщыхэкӏым де пщӏэ ӏуэхугъуэхэр зыхуэгъэзар къулыкъу ӏуэху пщӏэуэ псалъэмэкӏэ, щӏэныгъэ ӏуэху пщӏэуэ, артист ӏуэху пщӏэуэ, ахъшэ ӏуэху пщӏэуэ. Мис ауэдэ ӏуэхухэр щыӏэщи, адыгэ ӏуэхуи къыкъуэкӏащ дымыщӏэхурэ, ди бзэми къыхыхьауэ ар. Иджы адыгэ ӏуэху къыкъуэкӏам цӏыхур хохьэ, къыхокӏыж, адыгэ ӏуэху ещӏэ, и ӏуэхур адыгэ ӏуэху ещӏ, и ӏуэхур мыадыгэ ӏуэху акӏэ ирихьэкӏыу ауэдэ ӏуэху ищӏщ. Замудин ауэдэ ӏуэхуу къэплъытэнущ, ауэдэ еплъыкӏэкӏэ уеплъынущ Замудин. И гъащӏэр зэрыщыту адыгэ ӏуэхущ. Аращи, мы тхылъ нобэ фызытепсэлъыхьри абыхэм ящыщ зы ӏыхьэ дахэуращи, ауэдэ куэд, ауэдэ адыгэ ӏуэху куэд ирихьэкӏыну, иджыри дигъэгуфӏэну Тхьэм жиӏэ. Си ныбжьэгъужьым ауэдэ сохъуахъуэ. Кӏыкӏ Аслъэнбэч зригъэсэну дей зэрыкӏуар, мис ар хьэлэмэту жиӏэжауэ щыта. Мо Замудин зригъэсэну зэи шыкӏэпшынэ имыӏыгъауэ, мо Аслъэнбэч сыт мыбы уеуэ, моуэ щӏи араш жиӏэу иригъэлъагъуу жи. Тӏэ мо адыгэ лӏыжьхэм тӏэ институт педагогикэ сыти ӏэджи щыӏэщ, абы моуэ къеплъыт зэ моуэ щӏи араш жиӏэт жи. Ауэдэу сэри сеплът жи, дауэдэ ар зэрысщӏынур Кӏыкӏ Аслъэнбэч хуэдэу иджыпсту кӏуэ зыгуэрхэр нос, хуэмурэ нос а еуэкӏэм, ауэ абы хуэдэу еуэф сэ зэхэсхакъым. Зэ дызэпсэлъауэ щытати, езым и гум къеуэр сэ къызжиӏащ абы. Шыкӏэпшынэр щхьа сыгузавэм, жиӏащ, шыкӏэпшынэр зыгуэру хъуа, езым и гъуэгу иӏэжщ, езым и гъащӏэ иӏэжу макӏуэ, жиӏа, дэ дыхэмытми. Ауэ къамылым щхьа тӏэкӏу согузавэ, жери, мис ар, ари тӏэкӏу къэӏэтыжауэ, абы нэхъ сегугъунт сыт жиӏэу. Ар щыжиӏам щыгъуэ, мис а япэрей Къамылапщэ фестиваль жыхуиӏар мис абы щыгъуэ щригъэкӏуэкӏар ара. Ар зы мыткӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъ пшынэхэр дауэду ар жысӏэн зэмылӏэужьыгъуэу тфӏэкӏуэда, дымылъагъужа, ауэ бзэм къыхэнауэ, я цӏэхэр бзэм къыхэнауэ мис ауэдэ пшынэ куэдми тепсэлъыхьа икӏи си щхьэкӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэну зэи зэхэзмыхауэ куэд къысхуиӏуэтати, ар жиӏа, дэ тхуэмыщӏми, жиӏа, мис фэ щӏэблэщӏэм зыгуэрурэ фи акъыл зыгуэр хэфлъхьэрэ, жьэ фи еплъыкӏэ хэфлъхьэрэ зыгуэру къэфӏэтыжым, жери, мис а мис ауэдэ гуэру дызэпсэлъауэ щыта зы. А тхылъыр къапщтэ нэужь, Замудин и хьэлыр сэ сощӏэ, и дуней тетыкӏэр сэ сощӏэрирэ, тхылъыр зы жьыдэхупӏуращ абдежым. Адэкӏи абы зыгуэр къызэрыпищэнум, зыгуэркӏэ иджыри дызэригъэгуфӏэнум абы шэч лъэпкъ къытесхьэкъым. Аращи, Тхьэм къригъэхъулӏэ, Тхьэм абыкӏи дызэхигъэхьэ. Емызэш мэшыбэ ещӏэ, жи пасэрей адыгэ псалъэжьым. Гъукӏэ Замудини нобэми ныжэбэми емызэшыжу, къимыкӏуэтыжу адыгэ ӏуэхум хуолажьэ. Лъэпкъым апхуэдэ тхьэмадэ зэрыдиӏэр, апхуэдиз лэжьыгъэ зэрилэжьыр куэду фӏыщ, уи гур фӏы ещӏ, уегъэгушхуэ. Уигъэгушхуэм къищынэмыщӏауэ, уэ езым зыгуэр пщӏэну утрегъэгушхуэ. Аращи, Замудин адыгэм ди япэ фӏыкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм куэдрэ иригъэт, нобэ къыдэплъауэ хъуами Тхьэразэ къыфхухъу, ди зэхуэзэ фӏы ухъу. На-на-на-на-на-на.